Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di hadapan saya ada motor Yamaha Jupiter MX dengan kondisi rantai lepas. Nah, yang punya ini dia cerita kalau si rantainya itu sering lepas. Ya, udah dipasang lepas lagi gitu ya. Jadi setelah saya cek di bagian nut gearnya, dia itu ada oleng. Nah, untuk lepas rantai itu bisa diakibatkan oleh rantai yang kendor atau ada kerusakan di bagian lain. Biasanya kerusakan itu ada di bagian nut gear. Nah, bisa nut gearnya yang rusak, bisa juga dari lahar yang oblak seperti ini. Nah, dengan kondisi seperti ini otomatis rantai gear berputar tidak seimbang ya. Dia itu goyang yang mengakibatkan rantai rentan untuk lepas. Untuk melihat masalahnya di mana, kita harus bongkar dulu bagian roda belakang. Untuk Yamaha Jupiter MX kita membutuhkan dua kunci, yaitu kunci 17 sama kunci 19 ya. Nah, kalau sudah, kita buka saja untuk bagian roda belakangnya. Kita tinggal buka bagian rodanya, lalu tinggal cabut bagian asnya dan roda bisa langsung dilepas. Tinggal ditarik saja ya, dan di sini saya lihat sudah terlihat sepintas pun kita bisa mengecek. Maksudnya kita bisa lihat dari luar ya. Bagian lahar dari gearnya itu bola-bolanya sudah habis. Nah, ini bantalan bola laharnya yang tertinggal di bagian bos gear tuh sudah hancur ya. Dan ini bagian-bagian dari bola lahar yang tertinggal sama dudukan bola elang menempel. Yang satu bagiannya itu yang masih menempel di bagian nut gear. Nah, jelas ya kalau seperti ini, jelas nut gear saat berputar itu dia akan goyang yang mengakibatkan rantai cepat putus. Nah, sebenarnya sebelum terjadi hal-hal seperti ini, sebelum hancur seperti ini, biasanya ada indikasi kerusakan di bagian lahar. Biasanya saat kendaraan digunakan suka ada bunyi gerak gerak gerak. Nah, itu biasanya kadang suara itu muncul hilang. Nah, seperti itu menandakan biasanya ada bola-bola di bagian lahar yang sudah retak ya, atau sudah cacat. Nah, kalau dipaksakan biasanya akan terjadi seperti pada video ini. Nanti si bola-bolanya itu akan lebih kecil, akan mengecil, akan merusak bola-bola yang lain dan rumahnya akan hancur dan lama-lama pecah ya. Jadi bagian lahar yang bagian dalam dan bagian luar itu pecah. Nah, kalau sudah seperti ini jelas kita tinggal mengganti bagian dari lahar gear. Namun kita akan cek juga bagian lahar roda. Untuk pengecekan lahar roda juga mudah ya, cukup menggunakan tangan. Jarinya dimasukkan ke bagian lahar lalu diputar ke depan ke belakang sambil agak ditekan atau ditarik. Kalau ada speleng, kalau spelengnya banyak, nah berarti laharnya sudah kena. Atau kalau saat tangan kita dimasukkan dan diputar ke depan ke belakang, ada nyendat-nyendat seperti ada yang mengganjal, nah itu juga diakibatkan oleh bola lahar yang rusak. Bola-bola seperti ini bagian dalamnya sudah pecah-pecah atau ada yang cacat. Nah, itu selain mungkin untuk speleng tidak speleng, tapi akan menimbulkan suara kasar saat motor atau kendaraan dikendarai. Tapi yang tadi laharnya masih bagus. Untuk yang sebelah kiri lahar rodanya masih bagus, dan untuk lahar yang sebelah kanan juga kondisinya masih bagus. Dan di sini kita hanya akan mengganti bagian lahar gearnya saja. Nah, untuk mengganti lahar gear, ya kita sediakan papan untuk mengganjal bagian nut gear, dan kita akan pukul bagian gear yang menempel di bagian nut gear dari bagian dalam ya, ganjalkan seperti ini. Tapi berhubung sudah pecah ya, sisa bagian lahar bagian dalam kita pukul saja.
Jadi ini untuk pemula biasanya agak lebih sulit ya ketimbang lahar yang masih utuh yang masih menempel di bagian napgir. Jadi ini dudukan lahar yang tersisa sebelah ya, satu bagian yang tersisa. Tapi untuk pembukanya kita cari as yang agak melengkung atau as yang agak kecil. Ini ukuran as 12 mili ya. Tinggal diketrek aja sedikit demi sedikit. Sisi kanan, sisi kiri, sisi kanan, sisi kiri dipukul secara bersamaan ya. Jangan langsung dipukul satu sisi, tapi harus berlawanan dan memutar ya, kiri kanan terus memutar posisinya sampai si bagian lahar yang sisa lahar yang pecah itu keluar perlahan ya. Nah, seperti ini sisa lahar atau bantalan dari bola-bola lahar ya yang tersisa. Oke, lanjut kita memasangkan lahar yang baru. Untuk lahar yang baru di sini kebetulan saya menggunakan lahar yang KW ya. Tapi usahakan teman-teman pakai lahar yang bertipe RS. Nah, untuk lahar tipe RS itu laharnya di sebelah sisi kiri dan sebelah sisi kanannya itu tertutup oleh karet seperti ini. Nah, di sini saya buka satu bagian sisi penutupnya untuk menambahkan grace atau stemplate. Nah, dengan maksud meskipun ini lahar lokal, tapi kalau laharnya tertutup seperti ini, jadi dia itu terhindar dari kotoran dan debu ya. Jadi air juga nggak gampang masuk ya karena tertutup oleh karet. Dan kita tambahkan grease itu agar si bola-bola di bagian lahar itu masih stemplet, dan dengan maksud agar laharnya itu nanti bisa lebih awet. Oke, tinggal pasangkan saja ya. Pukul rata menggunakan kayu di bagian sisi luarnya sampai masuk ke bagian dudukan laharnya. Perlahan-lahan aja melingkar dan merata. Nah, kalau sudah masuk, sambung menggunakan as ya. As yang kecil aja dipukul di bagian sisi dari laharnya. Dipukul perlahan dan melingkar sampai si laharnya itu benar-benar masuk dan mentok ke bagian dudukannya. Nah, oke, kalau sudah kita lanjut memasangkan bagian sealnya ya. Jangan lupa ini seal debunya. Nah, biar nanti juga kotoran atau air itu nggak gampang masuk ke bagian lahar. Ini juga berpengaruh ke awetan pada lahar ya, pada umur lahar. Jangan lupa bosnya juga jangan sampai ketinggalan. Kalau bos ini ketinggalan, selain nanti saat dikencangkan rodanya akan seret, dan kalau dipaksakan nanti laharnya akan cepat hancur. Jadi jangan sampai bosnya itu ketinggalan ya, harus benar-benar diperhatikan. Karena di beberapa kasus saya sering menemukan lahar yang rusak ya, yang punya itu datang ke bengkel dengan niat mau ganti lahar gear, tapi pas saya buka ternyata di bagian bos gearnya itu sudah tidak ada bosnya, di bagian laharnya itu atau nap gearnya itu sudah tidak ada bosnya. Nah, otomatis akan memperpendek usia lahar ya. Oke, jadi bos itu sangat-sangat penting sekali. Oke, kalau sudah kita pasangkan dan masukkan ke bagian sepeda motornya. Jangan lupa pasangkan juga bos sisi kiri dan sisi kanannya. Kanvasnya masukkan di tengah-tengah kanvas rem ya. Jangan sampai di luar satu bagian kanvas rem. Jadi saat kanvas menjepit itu posisi piringan harus ada di tengah. Nah, seperti ini. Lanjut, selain memasangkan bagian roda ya, kita langsung ke penyetelan rantai. Untuk penyetelan rantai Yamaha Jupiter MX itu mudah karena
di sisi-sisi setelan itu sudah ada angka ya, dari 1 sampai 12 kalau saya nggak salah. Nah, kebetulan di sini saya pasnya di nomor 8. Sebelah kiri itu pasnya di nomor 8. Untuk kerenggangan rantai itu sekitar 2 mili ya pergerakan atas bawahnya. Nah, ini standar. Kalau lebih dari itu kendor, jadi kemungkinan rantai akan cepat terlalu kendor ya, nanti ditakutkan rantainya itu lepas. Nah, untuk ciri yang di sini sebelah kiri itu 8, sebelah kanan juga harus 8. Kalau sisi kiri dan sisi kanannya pas, itu dipastikan rodanya itu lurus ke depan, dan gear depan dan gear belakang itu juga otomatis akan lurus. Karena kalau penyetelan tidak pas, sisi kiri sisi kanannya yang nggak pas, otomatis gear depan dan gear belakang itu nggak jenter, juga itu akan mengakibatkan rantai bisa loncat dari bagian gearnya ya. Jadi perhatikan untuk penyetelan rantai juga harus benar-benar diperhatikan dan benar-benar lurus. Nah, kalau sudah disesuaikan, sudah pas, lanjut kita mengencangkan bagian mur roda. Nah, kalau sudah kencang, nah pastikan juga rantainya sudah pas ya, tidak terlalu kencang juga tidak terlalu kendor. Nah, oke, ini dia hasilnya setelah kita lakukan penggantian pada bagian lahar gear belakang. Tuh, sudah kencang ya, tidak ada goyang, tidak ada speleng, dan dijamin kalau kondisinya seperti ini, tidak ada goyang-goyang, otomatis rantai aman, gear aman, dan tidak akan lagi rantai lepas dari dudukannya. Oke, demikian untuk cara mengatasi rantai yang sering lepas dan cara mengganti lahar gear belakang untuk Yamaha Jupiter MX. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.